My beautiful people, no be small matter on the one wey we dey see for social media right now. See, the matter of Juju Osna Yul Edochie don enter another level. As a lot of things just dey reveal itself on social media, my people, make una carry una chair sit down because a lot of evidence na wetin full on social media. This one be say no be me talk am, na the one wey I carry my eyes see. And as I see am, I go say, I say make I carry am come show una, na make una use una eye see wetin I dey see o, because this one, my mouth no fit talk am at all, at all, my people. Say na eyes wey I take see am, na ear wey I take hear am, and na my mouth I go take gist una how e take be for social media right now, my people, no be small matter. As people dey hear say Juju Osna Yul Edochie drop one video, una know say Queen May Edochie, looking at the screen, at the left side of the screen, say this particular brand na one of the first brand that signed Queen May Edochie those days, my people. And to tell una the truth, say this particular brand, the owner likes Queen May Edochie so, so much. In fact, the way wey the lady take like Queen May Edochie, na big supporter of Queen May Edochie. So as matter come be, Queen May Edochie renewed their contract with them, which she herself come post for her own social media account. And that is to say, since the matter of Yul Edochie and Juju Austin started on social media, it's going to 3 years. That means say that brand is going to 3 years with Queen May Edochie. That means say each year they keep signing her back. So that is to tell una say the woman loves Queen May Edochie so much. She loves her personality and everything wey concern Queen May Edochie. So that yesterday now, with everything wey we dey see, Queen May Edochie will keep giving us bragging rights as she dey sign contract almost every day. My people, see, e be like say na every day, because every time we come on social media, we go see her when she post am. Understand? Another thing be say, when she shoot all those, you know, videos for that brand, no be the time wey they dey post am. Yes, so because of some quality editings, if no be am say, Queen May Edochie go dey post her deals every day. So those videos will pass through, you know, quality editing, which after that, so it will still go through approval from the top members of the brand. They go watch am, know whether e get anything wey they go still add or something wey they go still comot, my people. So that thing go dey cause small, small delay. If no be am, by now, with wetin we dey see, Yul Edochie and Juju Osna go just dey post anything at all to make sure say they dey relevant. And anything wey they post, a lot must be revealed. People go carry their microscope. Hey, hey, come begin dey point, come begin dey checkmate, come begin dey screen, my people. And today, to tell una the truth, with the one wey we dey see for social media, wey come make me say I go carry am come show una, because I don already tell una plenty, plenty times. Say Juju Austin dey try impossible best to make sure say im replicate or she duplicate anything at all wey Queen May Edochie do for her marriage with Yul Edochie. Una dey understand where I dey go? Say every of the activities wey Queen May Edochie posted on her page, say each time, each day wey Juju Osna Yul Edochie dey, una go see say she dey like to try to make sure say that video wey she dey do, that is the video wey Juju Austin dey do with Yul Edochie, go dey similar to wetin Yul Edochie don already do with Queen May Edochie. My people, una understand where I dey go. So last night, they come now post the video wey they post. Hey, my people, no be small matter. And the online in-laws don already dey drag them right now on social media, on the comment section of Juju Austin and Yul Edochie, my people. As the gbas gbos, e wear shoe, tie gele, dey go on one bed, my people. Make I hail una small before carry matter dey go on the next level. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, guys, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this will also enable you to get notified once I post my video. Okay, my beautiful people, no be small matter as I dey tell una, no be small water water. Juju Osna Yul Edochie dey receive from all sides on social media, my people. According to the first one wey come enter, na the video wey they come drop when they go party, they say they go club. A lot of people just dey react based on Daddy G.O wey Yul Edochie be and the way wey him don already decide to dey go club, where him go dey dance, my people. And the other side where Juju Austin dey, come also dey drag her like I pass my neighbor generator because of the agbada wey she wear go the club o, my people, no be small matter. People come now dey ask Juju Osna why she chose to wear Nigeria wax. Some dey call am Akara. Go for club, my people. No be small dragging, no be small dragging, my people. Then along the line, people come now begin dey see the video, come dey see say true true, say this video, this type of video, say Yul Edochie don already do am with Queen May Edochie before. Come also dey do am with Juju Austin, but a whole lot of difference dey. So, and a lot of people come make una know why I go still show una the two videos. Una go carry una eyes now see wetin people dey talk on social media, my people. So na that time people come now notice say true true, say Yul Edochie, everything wey Yul Edochie dey do with Juju Austin on social media is just to pepper the online in-laws. That yet, Yul Edochie never dey proud of Juju Austin. Say he never too dey proud of am. Say anything at all wey him dey act, anything at all wey people dey see, anything wey him dey post to dey earn small small money for social media. To tell una the truth, eh, say he no dey do am because of him dey sweet am. He just dey do am to tell people say him dey happy, especially that last night own, because Queen May Edochie just posted the contract wey she sign again, my people. Immediately, Yul Edochie, or as predicted, Yul Edochie now go post the video, and the video with everything wey people don already detect. No be that last night they go that clubbing, my people. E mean say that thing, e don tey for their phone for like some days. But right now, him believe say if him post am, people go know say him dey happy, even as Queen May Edochie dey sign her deals. Hey, my people, no be small matter. Before I carry matter dey go, make we see the two videos. Una go just dey watch the two videos, and that's how una go know the reason why they truly dey drag Yul Edochie. Make una see am before I carry matter dey go. If una dey look for the screen right now, this na Queen May Edochie and Yul Edochie. Understand? The left side of the screen na Queen May Edochie and Yul Edochie. Make una just focus on that one. This video will play at least for some time. Understand? So focus on it. So una don already see the way wey Yul Edochie dey proud of Queen May Edochie. Some dey even dey kiss am for him lips. My people, no be small matter. So una don already see that part. Okay, make una focus on Juju Austin and Yul Edochie own. Juju Austin dey bring him face, dey come, you know, dey look Yul Edochie sexy kind of eyes. My people, social media people no go kpai person. And I dey go match these pictures as these videos together, understand? So as matter come be, see as the matter dey go now. So Juju Austin dey bring him face. Yul Edochie leave Juju Austin mouth, carry him mouth dey go ear. Hey, social media people, the online in-laws, eh? Anybody wey the online in-laws enter their matter, to tell una the truth, eh? Say the person no go come out of am o, at all, at all, because this matter of Yul Edochie and Juju Austin, the way Yul Edochie dey go with the matter, you know, Yul Edochie want just to prove a point, you know, to tell people say they no fit dictate to am on what to do with his own life. Understand? So that thing dey make am now, him dey find way to dey prove to people say him dey happy with Juju Austin at all times, at all costs. My people, but all the same, as I don already tell una, the online in-laws no gree make Yul Edochie drink water, keep cup for ground o. My people, na like this they come begin dey drag am, vam, vam, vam. Dey drag am like I pass my neighbor generator wey don already kpafusa. Hey, my people, make we see people's reaction. Fair ones o, no be the one wey dey critical, the one wey dey, you know, very fair. Hey, my people, make we see before carry matter dey go. Yes, so my people, if you dey look for the screen right now, una know say na fair ones, to avoid computer, you know, no go like am if they use one kind words. Understand? Say computer no go like am for this video. So this particular one na the ones wey dey very fair. So if you dey look for the screen, this person come tell Yul Edochie. That is the first person come tell Yul Edochie, "I don't understand. Judy, you wear boo-boo gown, go outing with person husband. Na wow." So the second person now come talk say, "No joy, no peace for this two. Immediately Queen May posts any endorsement, they will come out with a video claiming to be happy while they are not. Jealousy kills." My people. So the third person now says, "Pastor in club. This man has tried everything. Actor, pastor, clown, politician, real estate consultant, name it. Being a clown fits him the most." My people. And if you dey look again, see a lot of reaction dey this particular comment. Say 662 persons reacted towards it, my people. Then the first one, 142 persons reacted. Then the second one, 126 persons also like wetin this person write. My people, no be small matter. Make we see one more before we carry matter dey close. If you dey look for the screen again, my beautiful people, say this one come now talk say some people are renewing endorsements, while some are wearing boo-boo to club, forcing fake smile. Anyways, ask Stella Damasus and Nuella how far, they no dey tell person. These two people wey this person don already mention, na people wey do the kind thing wey Juju Austin do, wey go kukri another person husband and still take the man from the woman, my people. But after everything, e no still come pay them at all, at all, my people. The second person now come talk say, "You are just pretending, you are so hot, men have left you behind. All this you are doing to prove a point is the evidence." My people, no be small matter. Una don already see am with una two krokro eyes. My people, say no be small gbas gbos Juju Osina Yul Edochie received yesterday and this morning. Even as at this time, people just dey drag them like I pass my neighbor generator wey don already off. So my beautiful people, abeg, na here I go stop o. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.